Komunidade suku Elili preokupa ho fiu eletrisidade ne'ebé kotu, EDTL seidauk hadi'a, nune'e fiu monu de'it iha rai-leten, fó ameasa ba ema nia vida. Komunidade aldeia Waimanu Boe, suku Wailili, postu administrativu Baucau Vila, munisípiu Baucau, preokupa ho fiu eletrisidade ne'ebé la'ós tula iha ring leten, maibé rai de'it iha rai-leten. Komunidade aldeia Waimanu Boe, Domingas Freitas hateten, kuaze semana ida ona, akadiru monu hanehan fiu eletrisidade rezulta kotu, ne'ebé monu hela iha rai, hodi fó ameasa ba ema nia vida. Domingas hatutan sente triste tebes tanba besik semana ida ona, parte EDTL seidauk hadi'a fiu eletrisidade, tanba ne'e husu ba parte EDTL munisípiu Baucau imediatamente halo intervensaun hodi hadi'a lalais. Ami husu EDTL mai hadi'a fila fali, tanba ida-ne'e ami ta'uk tanba be fiu dala ruma balun kanek, ami ta'uk mak xoke ami. Responsavel EDTL munisípiu Baucau, Edgar da Silva hateten, parte EDTL seidauk rona informasaun kona-ba liña baixa tensaun avaria iha aldeia Waimanu Boe, tanba eletrisidade la'o normál. Loloos hanesan ne'e buat ida be avaria liña be baixa tensaun, média tensaun ne'e, se ami la hetan karik hanesan be komunidade bele informa mai. Ami EDTL kan ne'e hela, se semana ida mak be ami la. Tanba buat ne'e kan avaria ne'e kuandu nia afeta ba ami-nia liña, baibain ne'e mate iha be subestasaun ka lae. Agora nia la mate ne'e kan be ami sente dehan be ne'e normál hotu. Maibé ami agradese tanba média bele foti kestaun ne'e mai ami, fó hanoin mai ami tanba iha duni avaria sira hanesan ne'e. Parte EDTL munisípiu Baucau husu kliente sira, bainhira eletrisidade avaria ou ai monu iha leten, lalais informa ba parte EDTL hodi halo intervensaun. Feliciano Venâncio Belo, GMN.